Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A kaba? Ah, iko, Mak. Ya. Nakan kamari nak batanyo tantang caro mancari bini. Baa pandapek, Mak? Iyo, barek tanyo nakan ini, ya. Jadi, ko, kalau mamak nak manjawek patanyaan kamanakan ko, lah tapartamo sakali mamak lah sanang mandanga dulu. Lai batanyo juo kamanakan ka mamak. Jadi tantang mancari bini ko kan, yang partamo, awak kalau nak mancari bini ko, iyo jo caro agamo kan. Kok ka jo caro matonyo, condong mato ka nan rancak. Kok bodinyo nan rancak, kok bantuaknyo nan yo sabana ndak dapek disabuik. Tapi kalau manuruik agamo, ah, iko nan ka diapoan kalau awak urang Minang ko kan. Partamo, kalau mancari bini ko kan, kalau di dalam apo, partamo sakali, buliah mancari katurunannyo lu. A sukunyo, ha? Sia apaknyo, sia amaknyo. Tu yang partamo kan. Nan kaduo, baru dicaliaknyo, bakarajonyo, bapitih atau indak. Tu yang kaduo. Kamudian yang katigo, ha, dicaliaknyo baru rancak, eh. Ha, nan kaampek, agamonyo. Jadi, kalau nak mancari bini ko, nan tigo tadi ko, ko bisa abih kan. Kok rancaknyo ndak usah. Kok pitih banyak ndak abih. Ha. Kalau saandainyo awak nak bahagia kan, iyo jo agamo. Ah, jadi kaampek-ampek dicari atau ciek tu, Mak? Ondeh, ondeh. Ponakan ko iyo banyak napo yo. Alah. Jadi kalau dapek nan ampek yo kan, mungkin mamak maambiak dulu kan. Tapi di zaman kini yo kan, nan diutamakan agamo dulu. Baa kok agamo yo? Karano katiko awak sabagai kapala kaluarga ko, itu nafkah lahir batin wajib kito tunaikan. Mambawa pitih wak pulang, wak bawa pitih 200 ribu pulang. Mungkin nyo bisa galak. 100 ribu, lai masih senyum nyo. 50 ribu, ah, beko nyo ndak mancaliak ka kanakan lai. Ah, iko tabedonyo, mako paralunyo agamo kan. Jadi, nan kalau rancak, kurang rancak, nyo bisa diagiah badak. Ah, kalau seandainya kurang tapandang, ah, tu tagantuang awak dek baduo. Ah, mode tu kan. Jadi, ndak harus tu kaampek tu kan. Ah, baa bak nakan batanyo mode tu kaampek, ado nan nampak? Kok nampak indak, Mak. Antah kok ado nampak mamak bisa lah kamanakan batanyo kan. Ah, jadi, kalau untuak kamanakan ko apo nan indak? Ah, aia putiah se Mak minum kini, Mak. Eh, nah, kan. Mode itu amak ni lah kan. Nyo, kalau aia putiah ko kan, nyo basarato mah kan. Aia putiah ko janiah. Jadi, urang nan biaso maminum janiah ko kan, tu ati-ati harus janiah kan. Nah, baa manjaniahkan ati kan, iyo jo sumbayang. Ko pasan mamak ciek kan, sabalun nakan mancari bini, lah, sumbayang jan tinggaan. Baa kok mode tu, bisuak di kantua kuai tu yo katanyo lai ka sumbayang. Ah, lai tu kan dah. Kalau nak mandapekkan padusi nan solehah, iyo dimulai dari awak dulu kan. Ah, barasiah ati awak, jago sumbayang, jan sampai tingga. Ah, insya Allah, mudah-mudahan dapek nakan jodoh nan solehah andaknyo. Ah, mamak doa nakan. Amin, Mak. Ah, tarimo kasih, Mak. Sampai kan? Lah, iyo, mak lah sampai, karajo kan, aku karajo mak banyak ko ah. Iyo, Mak. Lah. Lanjutlah karajo, Mak. Ah, iyolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.